Aruba un felis mainta, bon bini den otro transmision bibi directo for di nos studionan principal Don Tico Kiperi. Awe mainta 19 di juni, un felis mainta na mi colega Ivan, tambe na colega Andrew, cu awe nos a lanta cu hopi alegria, hopi entusiasmo pa asina aki nos por presenta un otro edicion di nos mainta. Moro, moro! Sigur, sigur, den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a desea bo un dushi e djerason. Awe ta, nan ta yama na Merca, Juneteenth. Awe ta dia cu sclavitud ta keda aboli na aña 1863 na Estados Unidos y djenan tambe la keda plama den henter Caribe. Pero si ta un dia importante cu keto bay e mundo ta para keto na e hecho aki y nos por mira cu mas y mas hende of ciudad of paisnan ta papiando di e abolición aki di sclavitud. Bon dia, Andrew. Feliz mainta, coleganan. Feliz mainta. Mi sa, mi ta wak, mi ta wak mundial. Jesus. Pero nos tin cu warda 2 aña p'esey Dos ainda, aña mas pero p'esey. Copa America ta den cuminsa, mientras tanto cu Aruba keto bay ta den gara n'e momento aki di Copa Europa. Asina mes, feliz mainta na tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe, 19 di juni. Asina mes, nos ta na un dia pa inicio di loke ta trata Copa America, Copa America aki mes na Telaruba. Y manera bo ta menciona, Eurocup si a inicia caba, desde awe a caba ta iniciando cu e segundo fase di e fase di grupo, dus e equiponan ta hungando nan di dos partido awe. E prome wega lo ta bay ta Croacia contra di Albania. Croacia tin cu gana despues di a perde e prome wega, Albania tambe a perde su prome wega, dus mas cu claro tambe lo ta desea di gana. E di dos partido lo ta Alemania contra di Hongarij. Y pa finalisa e atardi awe lo ta Escocia, Scotland contra di Suiza. Suiza. Desde di tres partidonan cu tin y desde mañan e ora pa 8 or di anochi nos ta bay tin e partido di Copa America, e prome partido cual ta bay ta Argentina contra di Canada. Esaki ta inicia 8 or, pero prome cu esey nos ta bay tin e opening ceremony, dus nos lo ta iniciando cu nos transmision un poco mas prome cu esey. Dus, y tras di lomba nos ta tin tres programa di na caminda pa Copa America, el exitoso, dus awor aki si nos ta full cla. Si, ayuda pa asina ki boso custuma cu e Drenta den e estudio vibra, nobo, si. e vibra nobo. Si, Great, hom, si, great, nos ta great. den, nos ta den full e vibra di futbol. Eigenlijk desde februari caba nos di Telaruba ta den e vibra di futbol, mirando cu nos ta transmiti futbol local. Y despues nos a pasa pa e futbol internacional, pero di pais Aruba contra di Corsou. Y awor aki nos ta den full e gara di Copa America cu lo ta finalisando 14 di juli, mesun dia cu Eurocup. Dos, Dos wega final riba mesun dia. Imagina bo si bo equipo favorito di Europa ta hunga dia final. Nos tin cu bisa Gabi cu Argentina no ta hunga final di Eurocup. Nos tin cu explique un rato. Pero Problema. esey no por. Problema cuminsa. Si, esey no por, Gabi. Dus, No worry, Gabi, bisa Francia tampoco. Francia si. Bisa Francia Memco, si. Francia tampoco. Francia lo ta hungando 3 or dia 14. Por cierto, ya cu bo ta asina fanatico di Francia, cua bay cu Mbappé? Mbappé a kibra na nishi, el a oper'é. El a opera na nishi, no? Si, e no por hunga contra di Hulanda, lastimamente, djabièrnè awo. Pero, asina mes, mi no ta sa si Hulanda tin e speransa di por gana tambe. Pero nos lag'é asina, nos ta wak e wega djabièrnè, nos ta bay mira e wega aki 3 or djatardi. No worry mucho cu loke Andrew ta bisa. Segun coleganan di Telaruba ta hopi di nan ta liber. Mi no ta comprende dikon. Asina? Mi no Pero sa wara, di- wara, mi no wara. sa Ki dikon. ora wega ta otra vez? 3 or djatardi. Dus Dal si- Telaruba sera. Si Telaruba señal bay black, ya bo sa, Dal trahadornan Telaruba a sera. bandoná e lugá. Pero, nada, bay ta un bon wega si. I djabièrnè tambe no ta bay tin partido di Copa America, esaki lo ta Chile kontra di Peru, 8 or. Dus esei, Tremendo. despues nos ta kuminsá ku e weekend di dos partido ku ta bira 6 or djatardi i 9 or djanochi. Dus esei ta bay ta e schedule djawo en adelante. Kisas algun dje algun dje maintanan mi no lo ta hunto ku boso den nos mainta e ora. Ah, wel si. Ami ta haya ta bon, mi ta haya mi tin ku drumi tempran tòg i lanta. Si, wow. Tende, tende ya. Un trahadó ehemplar ta yega kumpli ku su trabou despues. Korekto, Ivan. Ei bo ta. Si, si. Tanto despues boso no ke mi vota pa mi mes komo empleado di luna. No. No. Ta ta bo mes ta pone bo mes. Berdad. Esta komishon, esta hurado ta toko. No, pero esei ta bai te schedule djawe en adelante i 14 di juli manera mi ta menshoná, 3 or djatardi lo ta e final di Eurocup i 8 or djanochi lo ta e final e ora di Copa Ke America. manera ora en principio nos por wak tur dos wega. Si, si bo tin e servicio di cable, bo por wak. Si, si, bo por wak. No, no mi ke men, ya, e horario, no? E horario. E horario ta grandi. Tur si, si, bo por mira e horario, bo por mira, pero awendia, awor aki mes riba cable, bo por haya e otro partidonan. Dus esaki no ta un un problema inicialmente pa bo mira Eurocup actualmente. No. Dus awor aki mes, e partido di Croacia contra di Albania, bo por mira esaki via di cable. Ja. E horarionan no ta tal den otro. No, e ta move di tal manera tambe, nuebe or, diesdos or, tres or, e wega ta caba cinco or, seis or nos ta cuminsa cu Copa America, dus eigenlijk si bo tin un bon dia, Niun hende no stroba bo, di nuebe ora i mainta bo por kuminsá wak futbòl te djes un or djanochi. I ta riba un djadumingu. I riba un djadumingu, dus nada di sali pafó wak solo, djis keda den kas, sera e kòrtina. Bo sa ku tin hopi hopi lugánan ku ta pone pantayanan kla, big screennan pa asina aki esnan ku kier sali, kier sali ku ful famia bai wak, e den un ambiente diferente. Pero tene cuenta si bay consciente. No, no, pero mi ke no pafó, outdoor, no indoor mes. Hendenan ta pone disponibel lugarnan, diferente lugarnan ku ta hasi, hasta nan tin specials nan. Hopi kaminda pa bo wak ku famia den otro ambiente aki. Atrobe na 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 di parti Eurocup bo tin hopi fanatiko na Aruba di Hulanda entre otro, pero tambe Inglatera nos por a comprende ku tin hopi hende ta fanatiko di nan. Alemania. Spaña, Alemania. Awe Alemania ta hunga djes dos or. I den e parti di di Copa America, e parti Suramericano, hopi fanatico esei si nos sa cu tin hopi na Aruba cual ta Argentina cu loke ta trata Brasil. Souiso Colombia y Venezuela tambe ta equiponan cu ta hopi conoci riba nos isla mirando cu nos e hopi persona ta biba riba nos isla cu ta bin di e dos paisnan aki. Pero Brasil cu Argentina hopi bes e esnan cu ta fanatico di nan ta djis pasobra nan ta hopi bia campeon. Esei ta manera kon ta pa Gabi tambe. Pero segun mi nan ta nan dos e match nan ta enemigo di otro pa semper. Si, no, pa semper nan ta bai ta enemigo pasobra semper nan lo keda. Y por ehemplo, si Andrew bisa mi ku e ta Argentina, ami pa malu mi ta bisa mi ta Brasil, e ta fácil. No, pero entre nan dos semper lo tin e bataya pasobra nan tin, entre otro, awor aki bo tin Messi, pero temponan ya bo tata tin e Maradona huntu ku Pelé, anto nan ta keda bisa ken ta e mihó. Awendia e historia ta otro, kaminda ku Brasil tòg no tin manera un referente ku no ta e ultimo ku ta ta Ronaldo el fenomeno. Pero awendia ta Messi ku Cristiano Ronaldo, pero Cristiano Ronaldo ta te na Portugal. Di Portugal. Na e parti suramericano ta Messi ta esun ku ta domina eigenlijk ketu bai. Ja. Esei ta e kaso. Gabi, ta contento awor? Gabi ta contento. Gabi ta contento. Kier atende bo bisa esei. Sí, no, pa television nos tin ku bisa tur kos. Claro. Nos a caba cuminsa? Sí. Ok, laga nos ban asina aki riba e segmento especial awe e diesnuebe di juni, caminda nos a pasa un rato den historia y naturalmente Juneteenth, awe ta un dia cu Merca a aboli sclavitud y tambe nos ta pone un tiki atencion di cual nos tin un invitado awe, nos a papia un poco di e refugiadonan. Por cierto, riba un dia manera awe, Mundu, of UNESCO, a declara cu tin miyones, a kibra record di tanto refugiado buscando atencion. Pasobra mayan, dia binti di juni, ta e dia oficial di refugiado, pero nos tin un tema den nos invitadonan pa nos combersa riba esaki. Ban wak un rato riba un dia manera awe, diesnuebe di juni, den historia. Awe den historia, Merka ta abolí sklabitut. Vandalismo riba tuberia di azeta na Nigeria ta laga un saldo di mas di shen morto. Nacionnan Uní ta anunsiá un rèkòrt di mas di 65 miyon refugiado buskando un mihor forma pa biba. Riba un dia manera awe, diesnuebe di yüni den historia ta kuminsá awor! Soldatnan Uní tabata un ehérsito ku a bringa durante e Guera Sivil na Merka, konsistiendo di ehérsitonan ku tabata kubri diferente region geográfiko. Den un dia manera awe na diesocho sesenta i sinku, e soldatnan aki a yega Galveston, Texas, tresiendo e notisia ku Guera Sivil a kaba i ku sklabitut na Merka a keda abolí. E dia históriko aki a haña e nòmber Juneteenth. ku ta marka e fin di sklabitut di mas o ménos un 250.000 esklavo na Texas. Apesar di e proklamashon di emansipashon di presidente Abraham Lincoln emití riba promé di yanüari 1863, ku tabata 2 aña promé, loke a pasa ta ku e tropanan uní na Texas a retrasá e aplikashon. Mayor General Gordon Granger a anunsiá Orden General number 3, deklarando ku tur katibu ta liber i a enfatisá nan derechonan personal i igualdat di propiedat. Pa hopi afroamerikano, Juneteenth, ku ta pará komo un kombinashon di yüni i 19, a keda konsiderá komo un dia di independensia. I na 2021 a bira ofisial un fiesta federal pa konmemorashon di fin di sklabitut na Estados Unidos. Carole King Cline a nase dia 9 di febrüari 1942 i ta un kantautor i músiko merikano ku ta aktivo for di aña 1958. I na kuminsamentu di dékada 70, el a logra su soño di tin su propio disko di éksito komo kantante i kompositor. Riba un dia, manera awe na 1971, el a logra su promé single number 1, ku un hit riba un disko 45 na e banda A ku e éksito It's Too Late. E éksito aki ta parti di su álbum ikono, Tapestry. A marka i habri porta pa Carole King i signifikativamente a impaktá riba tur hende muhé den rock and roll. Su rékòrt di benta a keda kalkulá na 75 mion kopia rònt mundu. E álbum a liberá e bos femenino for di propiedat tékniko, inspirando hopi intérprete komo solista. Eksploshonnan den liñanan di azeta na Nigeria tabata insidentenan ku ta tumando lugá for di dékada 90 te awor den diferente kompania petrolero. Mester konkluí ku kada un di nan ta dimas. Riba un dia manera awe na 2003, mas di 100 persona ta muri na momento ku un chispa di un bròmer ku a pasa a aktivá un eksploshon den e liña di azeta vandalisá pa e pueblo. Esaki awor ta di sinku eksploshon di e Kompania Nashonal di Petroleo di Nigeria, ku ta un propiedat di Estado. Den e último 5 añanan na Nigeria, mayoria di nan prinsipalmente ta kousa di ladronisia di azeta, saká for di tubonan hasí pa e poblashon lokal ku speransa pa gana un entrada finansiero adishonal. E agensia ku ta atendé ku refugiadonan di Nashonnan Uní a anunsiá riba un dia manera awe na 2017, ku aña pasá na 2016 a marka un rékòrt di 65,6 mion persona ku a keda desplasá na un manera forsá rònt mundu pa motibu di konflikto i persekushon. E kantidat aki ta surpasá e poblashon di Reino Uní i ta enfatisá e nesesidat urgente di solidaridat i protekshon pa refugiado i e buskamentu individualmente di asilo. E ritmo pa tur esaki a keda alarmantemente altu. Un averahe di 20 persona ta keda saká for di nan kas. Den kada minüt, ku ta ménos tempu ku ta tuma pa lesa e frase aki. Mañan dia 20 di yüni, Nashonnan Uní a deklará ofisialmente Dia Mundial di Refugiado komo un dia di selebrashon kada aña, selebrando e forsa i kurashi di personanan ku a keda obligá pa hui for di nan pais di orígen pa skapa di konflikto i persekushon. E dia aki ta yuda lanta konsiensia tokante derecho, nesesidat i soñonan di refugiado, mobilisando boluntat polítiko i rekursonan pa sostené nan bienestar i inklushon. nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Poco dia pasa a raporta cu algun truck cu ta duna servicio di chica pos ta usa nos naturalesa pa deshaci di e awa sushi. Esaki ta completamente prohibi segun Bureau City Inspector. E instancia ta recalca un bia mas kico ta e reglanan. Luna di mei nos a papia riba e akshon di e outorakanan kaminda ku nos a hasi un un yamada na komunidat di Aruba pa por duna nos e tipsnan kaminda ku tur e outonan aki ta stashoná pa asina nos por manda patruya pa por bai seka esakinan i pa asina nos por traha un lista pa nos por pasa den e barionan manera ku nos a yega di hasiel e kaba dos aña atras. Pero reaccion nos no a ricibi akinan na Bureau City Inspector ariba esaki y nos por bisa cu yamadanan cu nos tabata haya ta solamente pa autonan cu ta para riba acera y eseynan nos no por handle cu nan. P'esey mes nos kier a pidi pa cada comunidad Ku mira un outo pará riba asera, outonan bieu, outonan ku tin nummerplaat òf outonan ku ku ta kore, esenan no ta kai bou di Bureau City Inspector. Esenan ta kai direktamente na Kuerpo Polisial, kendenan ta esunnan ku tin ku bai kita e outo djenanan, hiba nan sea na Balashi te ora ku e doño di e outo sali, òf nan tin ku papia ku e doñonan di e outo. Locual cu ta cay bou di Bureau City Inspector, mi ta bolbe ripitié un biaha mas atrobe, ta e autorakenan. Autorak ta e autonan cu ta wacha raka, autonan bieu, autonan cu no tin motor, autonan cu no ta sirbi, cu ta simplemente pa benta afo, autonan, si bo tin autonan bieu nan ban bisa para den bo cura di bo cas of cu bo ta mira un riba tereno publico, Libremente bo ta yama nos riba sinku ocho dos nuebe shete shete i nos ta tuma esaki i nos ta manda patruya i nos ta manda takelwagen pa bai kita esaki for di e sitio. Òf si abo tin un outo ku bo ta kere ku bo no ta hasi uso dje outo aki mas i e outo ta ta un outo ku ya e tin motor tin kualkier kos e outo ta un outo movibel Pero bo ta duna nos, bo tin ku firma un un karta kaminda ku bo ta duna outorisashon na Bureau City Inspector pa por kita esaki for di kaminda òf por kit'el for di den kurá di bo kas, dilanti bo kas, pa asina nos por usa esaki komo heronan bieu. Durante conferencia di prensa Melva Cruz Yanes di Fundacion Alzheimer Aruba a comenta cu e meta di e seminario aki ta pa duna nos grandinan un voz pa stop di tin berguensa di bisa kico nan ta pensa, ya cu actualmente nos grandinan ta wak abusonan como normal. Ademas, el a agrega cu cuatro orador a participa na e seminario aki. Melva Cruz Yanes ta elabora mas. Nos tin basta dia, basta lunas, mihor dicho, ta trahando riba e parti aki, caminda cu awa di pozo ta wordo tira na diferente partinan na Aruba. No solamente esun cu a wordo capta caba, pero lo ta bay tin mas. Nos tin awe, awe nos tin cuatro orador, ta dòkter Alida Marval y tambe nos tin meester Gabri de Hoogt cu ta abogado, tambe nos tin Clarisca Velasquez cu a bin reemplaza korpschef di KPA, e ta bin cu un punto dus di di con trabou di polis di bario ta traha y tambe e ta con como a comprende di dje cu e ta hopi e tin hopi experiencia tambe cu e polis di bario. Tambe nos tin Dòkter Carlos Vallejo cu ta neurocirujano, hopi hende conocele como neurocirujano y ainda e ta bezig y awor akinan el a e ta cooperando cu nos tambe pa nos por haci en efecto nos e proyecto akinan bira un realidad pa cu Aruba. E pakico ta pasobra cu nos grandinan, e derechonan di nos grandinan hopi biaha bo ta mira cu ta wordo atrapa ariba casi tur tereno bo por mira y tin hopi abusonan cu eigenlijk ya caba nos adultonan mayornan a cuminsa mirele como normal. Bo sa cu nan no tin manera laga nos bisa si nan no tin cuminda na cas. Nan ta biba bou di un sistema bou di bou di bo bisa un finansa abou, bo ta haña ku ya ta normal tòg ku un hende adulto mayor e no por kana, pero ya i eigenlik tin yen di kosnan ku den nos komunidat ku nos ta mira komo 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 normal i ku ta eigenlik abusonan hopi pero hopi fuerte. I p'esei nos kier duna e e adultonan mayor eyfo un bos. Un bos pa nos stòp di ta tin bèrgwensa di bisa kiko nos ta pensa. Stòp pa pone un paro patras di profeshonalnan, inklusif ami tambe, pone no matter ken, si bo ta un profeshonal, sòru pa bo sa e di kon komuniká ku nos adultonan mayor i kon respetá nan tambe, pasobra nan tambe ta hende, nan tambe tin dignidat. I esei ta nos meta awor akinan ku nos ta tratando di di duna e bos, duna nos grandinan eigenlijk un bos mihó ainda ku nan por bisa kiko nan kier, ku ta pasa ku nan bida, ku nan ku nan si nan mester muri mes. I ku nan no kier muri awor, tambe nan mester por bisa, Tende, esaki mi no kier. I eseinan ta kosnan ku nos ta mira ku falta hopi informashon, hopi edukashon bou di nos adultonan mayor, tambe parti finansiero, ma lubida esei, ku tambe awor aki nan ta wòrdu poni hopi énfasis riba dje. Resientemente huntu ku diferente skol a reuní na Cas Tantin i asina selebrá e fiesta tradishonal di Aruba, esta e selebrashon di San Juan. Na e okashon aki muchanan por a disfrutá di un programa kompleto hinká den otro pa Departamento di Kultura ku baile, kanto i diferente demostrashon relashoná ku e dia di San Juan. Minister Xiomara Maduro ta elaborá tokante e evento aki. Den e sabana na Castantin nos a celebra hunto cu diferente scol nos fiesta tradicional, nos fiesta di San Juan de Ragay. Tabata un placer pa asina e orenan mira e muchanan baila pero tambe haci e grito di gai, pasa un rato alegre cu otro, sa un tiki mas di e peligernan di candela y pakico no mester cende esakinan dia di San Juan y canta hunto cu otro pa asina prepara pa e dia di San Juan dia 24 di juni proximo. Cu gratitud na tur e scolnan cu a bin akinan pa presencia e programa cu a wordo hinca den otro excelentemente pa Departamento di Cultura, di cual nos ta gradici nan tambe, so danki na nan nos por biba nos cultura, so cultura bo tin cu bibe. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaranson diesnuebe di juni. Estacion di The Specialist situa den Cayena Mall. Informacion di meteo valido pa awe djarason 19 di juni ta como lo siguiente. E Centro Nacional di Horcan a emiti un aviso for di ayera di e sistema di tempo den e Golfo di Mexico cu ta activo. Te na e momento aki ta nombra como Tormenta Tropical Uno. Forsa di biento di 65 kilometer pa ora y ta pronostica cu den oranan di awenochi despues di ochor lo subi e tera mericano, mexicano, perdon. Sin embargo, mirando e desaroyo di e ultimo 24 oranan, no ta spera mucho desaroyo cu y esaki lo perde forsa y lo caba na nada. Esaki ta kita, no ta kita afó ku den e área aki lo tin yobidanan hopi fuerte ku sigur sigur lo kousa un molèster. Den Asiano Atlántiko, un shen mia pariba di islanan di Bahamas, tin un disturbio number uno ku tin un área di preshon abou ku hopi yobida. Te na e momento aki no tin kondishon ku lo desaroyá i lo bira algo den su moveshon miéntras ku e ta moviendo direkshon di Merka i den kurso di e fin di siman aki den e mesun área i tambe den e mesun área di Golfo di México tin na e momento aki un desaroyo di mal tempu marká ku ekskorá. Tin un otro área di kalor kolor gel komo disturbio numero dos den e área ku ta den desaroyo. E tin un área di preshon abou pero poko chèns na e momento aki di bira algo, miéntras ku e ta moviendo nort-nortwèst den direkshon di Corpus Christi. Pronóstiko regional na e momento aki pa awe djarason diesnuebe di yüni, nos tempu ta keda generalmente pariba ku forsa di biento di 30 pa 39 kilometer pa ora. Durante dia por sinti ráfaga di biento ku por yega 52 kilometer pa ora. Pa mayan djaweps biento ta un poko ménos duro i e chèns pa yobida lo ta pasahero. Nos tempu pa awe ta nublá, parsialmente nublá i tin momento ku solo i ta bai hasi hopi kalor. Humedat lagá atras pa un ola tropikal por indusí un yobida lokal durante e próksimo oranan. Tin e siguiente ola tropikal ku lo bai drenta e área di Karibe mayan djaweps den oranan di mardugá pa mainta. Temperatura na e momento aki ta di 29 grado, den oranan di merdia e lo por subi pa 33 y cora cu anochi bo por sinti calor cu ta mas ainda den oranan di merdia 40 grado. Anochi esaki ta baha pa 28 grado. E situacion general tropical e moviento e ola tropical cu ta moviendo den e parti di Caribe lo trece humedad den nos region pa e motibo aki tin un chens minimal cu por spera localmente un yobida leve y ta varia di localidad. Mientras tanto, e stòf di Sahara lo sigui molestiá awe djarason i manera ku no tin un fin pa esaki yega. Kondishon di laman na kosta zùit ta trankil te moderá ku olanan entre dos ku tres pia, na kosta rònt di nos hotelnan chikito te rònt di Westpunt ta generalmente moderá ku olanan ku ta varia entre kuater ku seis pia. Solo ta baha awe shete minüt pasá di seis i ta sali bèk maña mainta dieseis minüt pasá di seis. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos prome guestnan ya ta seka nos. Nos ta e kombersá ku nan djis ora nos ta bèk. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength 7 layers deep. Reverses up to 1 year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. E gran bataya continental a cuminsa. E mihor teamnan y e hungadornan mas talentoso lo forma parti di Copa America. Pero fanaticonan tambe lo ta parti di e gran evento aki. Pero abo por sintonis'é a traves di Telearuba, Canal 13. nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan djawe, nos seccion mas importante di e mainta aki ta ora cu nos guestnan ta seca nos, pa nos por tene nan storia y kico nos tin cu siña di nan y nos tur ta siña. Masha masha danki pa ta hunto cu nos, abo na cas, loke sea cu bo ta haciendo na e momento aki, sinta un rato y goza di e informacionnan cu nos ta bay brinda bo awe. Awe, en konekshon ku mañan di dia ofisial, manera ku nos a bisa un ratu pasá, kaminda Nashonnan Uní a proklamá e dia aki òf dediká e dia aki na e refugiadonan. I pakiko ta asina importante pa tin un dia asina aki? Pasobra hopi no ta maginá kuantu hende tin ku sali for di nan kaminda nan ta biba pa bai biba na un otro un pais, sea pa buska un mihor porvenir òf pa motibunan polítiko i etsetera, etsetera. Pero Kiko nos aki na Aruba ta haciendo? Ta hopi interesante pa nos conversa awe cu Irene van Rij. Ta cerca nos, e ta di, e ta na cabes di e National Office y tambe nos tin nos amiga tambe cu nos conoce hopi tempo tambe, Grislin Hernandez, cu tambe ta parti refugiado, especialmente di parti latino cu Venezuela, cu mas tanto, pero nos ta tende su storia un djisica. Nos ta cuminsa cu Irene. Irene, good morning. Good morning. Goedemorgen. Goedemorgen. Buenos dias. Buenos dias. Het gaat allemaal goed, hè? Irene, World Refugee Day, what are we doing with this and what is your focus for this year? Thank you for inviting us today. World Refugee Day is something that we commemorate every year on the 20th of June because in 1951 we signed the Refugee Convention. It's a day where we ask attention for the situation of refugees and others forcibly displaced all over the world. This year we're commemorating the strength and resilience of refugees, and we're asking for solutions and solidarity. And it's something we see on the island and in many countries where I've worked before. There's so much solidarity from the local population towards refugees, people that are forced to leave their home because their lives are at risk, their integrity, they're really escaping for conflict or persecution and come in a new country and need to set up their lives again. This is something we're seeing globally. We're at a record high, 117 million people displaced. Some of them refugees, some of them internally displaced people, and it's good to draw the attention both to the situation and to all the solidarity that's being shown by local communities. In the eyes of your organization here on Aruba, an island so small, so, like a dot on the world, why is playing an important role that we keep this in mind? Aruba has signed the, or is a part of the Refugee Convention, so recognizes that people can seek asylum and has an active asylum department. And actually, Global Trends report came out last week, and there we report the statistics of 2023. And because, as you mentioned, Aruba is such a small country, small population, but with a lot of people, refugees and migrants that came from Venezuela, as well as people from Colombia, That's Haiti, correct. Different nationalities. But focusing specific on the Venezuelan population, the estimation is that there is approximately 17,000 people here on the island. 17,000. Which is a figure that we have estimated together with the other R4V partners, the response for refugees, the response for Venezuela, sorry, based on the official figures and the figures of people that we are assisting. And if you extrapolate the 17,000 with the local populations, it means it's 1 in 5 currently are in need of international protection. Yes. Talking with Venezuela, nos tambe di biaha pa Grislin, cu ta parti aki na Aruba. Kico, bo organisacion ta haciendo pa esaki? Laga nos tende un tiki di bo. Bon dia, Ivan. Bon dia, televidente. Danki un biaha mas pa e invitacion. Paso pa nos ta hopi importante pa tur persona por sa kiko ta e importancia pa colabora tambe cu esaki, cu e refugiadonan cu ta na Aruba y na mundo, no? Anto mañan nos ta conmemora, logicamente, e dia di refugiado y di door esey tambe mas adelante nos ta bay papia di e actividad cu nos ta bay tin diasabra. Pero nos ta cu manera Irene a bisa tin tantisimo miyones, paso ya caba no ta 1 miyon, ta mas cu 7 miyon, yegando 8 miyon di venezolanonan cu ta pafo. E di dos pais cu tin hopi refugiado, of e di dos pais cu mas refugiadonan na mundo. Anto, di berdad, nos kier nos kier haci y sembra empatia tambe cu esaki dor cu E hendenan cu a sali no paso nan kier, no paso nan tin un bida dushi, manera nos ta papia coloquialmente y tur hende sa, nan ta sali pa manera Irene tambe a menciona, pa medidanan di salud, e persecucionnan politico, persecucionnan tambe di cu nan bida ta core peliger den nan mesun ciudad, sea pa e mesun delincuencia. Tambe economia no ta bon pa nan, nan no por accede na cuminda, na servicionan basico di salud. Dus anos ta boga semper pa manera nos ta bisa empatia y esey anos ta purba di duna, no solamente na Venearuba Solidario, sino tur e organisacionnan cu ta poni den e plataforma di R4B. Prome cu nos bay pa e actividadnan cu boso tin, pero toch importante, excuse me, Meskos ku bo bisa e delinkuensia tambe ta buska refugio otro kaminda. Sí, klaro. Kon kon boso komo organisashon ta purba tòg di wak bo ta bini na un, den kaso nos ta papia di Aruba, un isla dushi, un isla hopi trankil. Hopi trankil. Ku ku bo no ta mira e violensia ku bo ta mira den lugánan afó. I kon boso tòg ta purba di mantené e tene aki, bo ta bin akinan i kos ta diferente na Aruba. Sí, den e kaso aki nos ta boga pa integrashon, pero tambe nos ta bisa mayoria di biaha, hopi hende na mundo i no solamente e parti venezolano ta boga pa e derechonan humano, nos ta sòr pa tur hende por tin su derecho, tur hende ku nase tin un derecho humano universal, pero tambe bo tin un deber tambe na e pais ku bo ta bai biba di di esei, esta bo tin ku obligatoriamente bo ta bai integrá, pero bo tin ku kumpli ku bo debernan, bo debernan sea un buen siudadano, kumpli ku tur e leinan i tur e normanan i por supuesto respetá e komunidat ku bo ta bai biba. Mi ta sinti, si, mi ta sinti esei, mi ta sinti den e komunidat i si bo wak den estadistika manera anual ku nan ta pone por ta den Polis of nan ta hasi raport, e mayoria di e delinkue e partinan ku e hendenan ku a delinki pa aña no ta mas hende djafó ku lokal. Esei ta un raport ku ta hasi kasi tur aña. Si bo ta wak nos ta wak ku no ta nesesariamente e personanan latino of otro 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 hende a bai mas halto, no? Nos ta gusta tin biaha e ta manera un tiki di discriminacion, no? Sí, pasobra esei ta algo, Ivan, ku nos ta wak ku bo sa, ma mi ta kere ku e unda bo tin ku wak esei ta e e sensacionalismo ku por ta medio ta hasi, ku esei ta un mensahe eroneo ku nan ta manda na e komunidat i esei ta krea panik tambe. Pasobra si bo ta wak djis wak tal persona of di tal nacionalidad a haci tal cos, bo ta bisa, oh, bo sa e frase, e bendito frase, bay bo pais bek pasobra bo ta bin haci daño. Pero ora ta un persona, y mi no ta papiando cu cosnan malo, pero ora ta un persona local, bo no ta wak e mesun headline riba media. Dus. Nos bay saca Irene. Irene, you understand what we are talking about, but what is your opinion about this? No, I wanted to add on that, that of course, as they say in Spanish, los buenos somos más. So there's always more good people than other people. Also to recognize that often Venezuelans are victims as well of crimes, if we're speaking about that. Also, because of the irregular situation that people have here in the country, they're more at risk of labor abuse, of different types of abuses. And talking about integration, I think it's very important that we continue to work towards integration. And big studies that the OECD has done or World Bank, we see that if governments invest in integration of refugees and migrants, in the end it will actually bring a profit to the population as well when it comes to taxes, when it comes to creation of jobs, etc. So we really think integration, which you were speaking about before as well, is the way forward. Is the way forward. Okay, now how are we going to celebrate this? Pero prome ku nos bai na e parti ei, nos ke bisa tambe ku si un hende ku a bin Aruba i a bin delinki o bin hasi daño, lógikamente anos tambe ta boga pa e paga su kulpabilidat, so nos no ta bai paga pa tur un hende un manzana putri den full, usa un baki di manzana of appel bunita. Dus, Eksakto. Kon nos ta bai selebrá? Nos ta bai selebrá, nos tin 4 aña ku aña ku nan ta bai selebrá e Dia di Refugiado ku diferente organisashon. Normalmente nos a kuminsá e un di plataforma R4B, pero kontinuamente nan a sigui uni serka nos pa nos por ta mas parti di un integrashon responsabel. Paso anos ta bisa ku integrashon mester ta responsabel. Tur hende, manera m'a bisa, mester ta di akuerdo ku respetá e leinan di pais, no? Nos ta bai ta na sentro di bario Playa Pabou. Nos ta bai tin tur e organisashonnan ku ta bou di plataforma R4B ku ta IOM, ACNUR, GIAS, esta PID, PADF, VN Aruba, Sede Aruba, anto nos tin otro organisashonnan manera Telefon pa Hubentut tambe ta bai tei, ku Fundashon Dominicano Juan Pablo Duarte, nos tur ta bai tei einan pa duna informashon di nos servisio, pero esei ta e parti manera serio, pero nos ta bai tin logicamente un feria multicultural unda tur pais ta bai, mayor, dies pais ta bai bin ta wordo representa den e centro di bario Playa Pabou unda nan ta bai expresa nan cultura, nan cuminda, nan cuminda den manera por ta un tiki so djis pa bo sa kiko ta nan kuminda, no ku nos ta bai tin kuminda den tur e but no, ma jammer, jammer pero e no ta asina, pero ta bai tin kuminda, snacks ke kone tur esaki ta totalmente free pa tur persona ku por bin, ta bai tin muzik, ta bai tin representashonnan di baile riba esenario, ta bai tin un kids corner pa e muchanan, tur esaki ta totalmente gratis y esaki ta bai wordo representa of ta bai ta manda un tema. E ta mane nos ta bai biaha, nos ta bai den un avion y ora nos ta yega, nos ta yega na cada pais unda nos ta bai tin un bunita sorpresa pa tur esnan cu ta bai yega. And Irene, as head of this wonderful organization, do you need to report this to the United Nations about what we are doing here in Aruba, how it went, and what are the possibilities for further investigation and treatment and you know, you know what I'm, I'm, I mean. Do you need to report this? Absolutely. As UNHCR, we work across the globe. We're present in, I don't know even how many countries, but a lot of countries, and we report. And based on these reports, for example, the Global Trends report that I was referencing to before came out. But we have regular updates, which are on the website, either the R4V website, where all of the partners that work in Aruba for the situation of refugees and migrants are present, but also with UNHCR. At this moment, there's actually, Chile is organizing the Cartagena Más 40 activities, and UNHCR is present, and different countries are there to see how we can continue to get more attention for the situation of refugees. Oh, very nice, very nice. And how can we as Aruban contribute to this? First of all, everyone welcome to come. Saturday we'll be having lots of conversation, lots of fun, children, family, everyone is welcome. I think it's important to continue to see the rights of refugees and of course their obligations as was discussed as well, and to show that solidarity, to understand why people are here, to not take abuse of vulnerabilities in situations when people are here, and to really just speak to people to ensure that there is understanding. Don't judge. Don't judge nobody. Yeah, exactly. Thank you, Irene. Y the last word to Griseline. No, bo sa, esei ta e invitashon, mi ta hasi invitashon pa tur persona ku yega na Sentro di Bario Playa Pabou, manera Irene a bisa, solidaridat ta un realidat ku nos tur tin ku pone den dje, tambe empatia pa bo komprondé e otro persona djis pone bo mes un rato den bo sapato i pensa, kiko lo pasa ku mi, kon mi lo kier wòrdu tratá si mi ta den un situashon asina. Exactamente, esei mi ta pensa tambe, mañan nunka bo no sa unda abo komo un rubiano ta bai end up ku bo mester bai, anto kon abo lo kier pa nan trata bo internacionalmente. Masha danki Ivan. Hopi danki, hopi nice, thank you Irene. Greetings to Manuk. I know Manuk is somewhere in Africa. Africa. I know probably she is looking at us at the moment. I am sure she I'm is. so sure of that too. Thank you. Thank you. Masha Pues danki. aki nos ta cera e segmento aki, nos ta bay pa nos amigo Rene Wild, cu ta bay duna nos nos tip di nutricion. Bo seccion Nos Mainta, Bo Salud. Pregunta mi ta Rene, segun mi bo ta come hopi laf. No a shona. Mi sa añadi cosnan na mi cuminda. Ora bo tene mi papia, mi ta bay papia di loke ta importante. Dus e tipo di cuminda, e ora pa come, di con bo tin cu come, e vitamina, pero mi ta bay den detayes. Pero awe mi kier bay den detayes kico Rene ta haci pa duna su cuminda smaak. Tin tres produkto, kuater produkto ku mi ta usa regularmente. Number un, salu. Promé bo bisa mi, René, salu subi bo preshon? Sorry, shownan, esei ta kos bieu, no ta bèrdat. Un otro kos ta si bo tin hypertension, dus bo tin preshon haltu, ora bo tin ku wak, pero si bo no tin preshon haltu, salu ta bo amigu. I pa mi bin bèk, kiko a kousa bo preshon? No ta salu, ta suku, karbohidrato. E kombinashon di kumindanan ku karbohidrato esei a subi bo preshon, no salu. Oke, ta un old, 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 old kreensia esei ta. Kiko mas mi ta añadí? Olive oil, pero extra virgin olive oil. E mester bini den un bòter kolo skur. Si e bòter ta blanku e no ta sirbi, e ta mafia. I e mester ta pará riba dje cold press. Dus e mester ta extra virgin olive oil cold press. Si e palabranan no ta riba e bòter ei, bo olive oil no ta sirbi. Olive oil no ta traha pa bo kushiná kuné, no bai kushiná kuné. E ta traha pa tira riba bo kuminda. Si bo ke usa un zeta pa kushiná kuné, coconut oil ta un mihó zeta. Ok. Tres, nutritional yeast. E ta bini den un saco of den un boter color hel. E ta parse manera un keshi raspa, pero e ta gewoon, e ta nutritional yeast e ta. E ta yen yen di vitamina B. Sumamente importante, ok. Dus mi ta tira eseinan riba mi cuminda. Ya caba. Mi tin mi salu, mi tin mi olive oil, mi tin mi nutritional yeast. Y por ultimo, Ki mi ta hasi hopi bia ta un lamunchi pa mi alkaline, alkanalisá, mi kuminda. Dus e kuater kosnan mi ta usa regularmente. I mi ta bai gaña bo, mi ta un bon rubiano, mi ta usa mi pika, ok. Mas tantu pika traha ku cayenne pepper, pasobra cayenne pepper ta ta promové sirkulashon, kurason, etcetera. Òf mi ta usa mi pika papaya òf algu asina, pasobra mi gusta pika, pero no hopi, ok. Dus. Sí, mi tambe ta pone mi kumindanan haña smak. E kuminda laf ku bo ta kere ku bo ta kome ei, mi ta pone e produktonan ei riba dje pa duna mi kuminda smak. Abo por hasi meskos. Bo no mester niun sous, bo no mester niun ketchup, niun mayones, niun mustard, un tin mester. Oké, usando nutritional yeast, un tiki salu i bo olive oil, bo lamunchi, bo pika, bo tin sufisiente kaba pa duna bo kuminda smak. Danki un bia mas pa nos seccion di Nos Salud di e dia djawe. Ok, bo mester aplica tur locual bo ta siña shownan. Nos meta ta pa tur siman bin cu informacion, tur siman bin cu tip, tur siman bin cu investigacion riba lo actual. Ok, pa asina bo ta up to date den loke ta ki mi por haci pa drecha mi salud. Thanks pa wak nos te otro siman. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Awo nos tin un parti di entertainment masha masha bunita mes. Nos ta contento di ser reconoci cu e famia aki. Nos tin bani mi, mi tin Nina, Felix y tambe Ruan, Ruana. Ruani. Ruani. Nina cu Ruani ta ruman. Conta nos un tiki Nina, m'a comprende boso ta, boso tin eigenlijk, esaki ta ni un decimo parti di henter e grupo, tin un grupo masha masha grandi mes cu ta forma parti di e organisacion. Contami un tiki di boso. Korekto, korekto Ivan, asina mes. Eigenlijk nos ta un agrupashon di dieskuater persona, dus awor aki nos ta tres so, pero mi ta bai laga e parti na mi ruman muhé pa asina e por konta over kon tur kos a wòrdu hinká den otro. Fantástiko, laga nos bai seka ruman. Awèl, nos a kuminsá, ami ku mi ruman muhé, ku vários kantika ku Señor a regalá nos, anto pero nos a bisa, wèl, nos so no por Canta, toca, haci tur cos. Desde ora e parti bunita ta cu Señor a scoge of a laga nos pensa riba diferente musiconan mane Felix y nos a arma un solo agrupacion di diferente iglesia na Aruba y awendia nos ta Chosen Melody. Des. Wow, Chosen Melody, un bunita nomber por cierto Nina. Con bo yega, boso yega na e nomber? Wel, nos a ta buscando un nomber kico lo por pas pa e agrupacion I mi ta kere un di e puntonan importante ta e orashon. Dus nos a nos tabata ora na Dios, Dios ki nòmber bo ke pa e grupashon aki tin? I nos yega na e nòmber Chosen, Eskohido. Dus nos sa ku awendia nos tur ta eskohido i. Einan ta unda tur kos a kuminsá klòp na otro. Dje a bin Melody, pasobra e melodia tambe ta eskohido. Anto asina nos a yega na e nòmber di Chosen Melody. Hopi bon. Laga nos tene un rato bo yuda nos amigo Felix tambe. Felix, bon dia. Bon dia, bon dia. Kon e parti ki a yega serka bo? Ok, digamos, cada uno de nosotros pertenece a una iglesia distinta. Eh, Y bueno, Con el mismo propósito, me imagino. Exactamente. Ajá. Claro, claro. Y bueno, Dios puso en el corazón de cada una eh, un proyecto muy hermoso, eh, como ya lo escuchamos. Eh, y bueno, normalmente cantantes necesitan músicos. Claro, claro. Pero en todo caso todos somos adoradores. Nuestro corazón está dispuesto para adorar a Dios. Y escogimos músicos de muchas iglesias para formar una banda, una sola voz, adorar al Señor. Y como te dije, Dios puso en su corazón cuatro temas y entre todos nos reunimos, eh, hicimos arreglos, eh, buscamos la manera de hacerle saber al mundo, eh, ahorita en este tiempo de redes sociales, llegar a cada corazón de cada persona. Y formamos el proyecto y bueno, dentro de un momento vamos a estar escuchando el tema, pero bueno, es un propósito de tocar cada vida y cada, cada corazón. Ah, fantástiko. Laga nos bai bèk pa bo. Nos ta bai tin un bunita presentashon den un komo un videoclip ku bos ta bai presentá tambe huntu ku boso presentashon awe live. Kontami un tiki di e produkshon mas resien ku boso tin den momento aki. Wèl, e produkshon mas resien ta konsistí di eigentlik kuatro kanshon, pero esun ku nos a bai kanta awe ta e promé ku nos a lansa ku yama Mas Profundo, kual a nase diesocho di yüli na 2023, pero por fin ya nos a logra hasi e videoclip, pone tur e areglo musical, dus ya esaki ta un soño realidad caminda nos por wak e man di Dios a traves di tur e temponan aki di tanto trabou, tanto training y por fin nos por bisa ok nos a logra y por fin nos a saca e cuater cancionnan. E cancion cu bo ta bay interpreta pa nos hoy, kico ta su mensahe? Su mensahe ta pa tur esnan cu kier mas di Dios den intimidad por bisa, Señor mi kier mas di bo, hiba mi mas profundo na bo presencia, mi kier scucha bo voz y mi kier wak bo Papa Dios. Hopi bon, masha bunita mes. Nina, mi bibé pa un bibé se acabó. Hopi, hopi di nos, hopi biaha ta pasa algo den nos bida cu nos ta transforma. Nos ta cambia, bisa bo sa, mi ke cambia y mi ke sigui e camina cu en principio di ora cu bo nace, Papa Dios ta guia nos, pero hopi biaha nos ta lubida esey te ora cu un cos sucede. Ta tin algo similar cu por a sosode cu boso a dicidi di bo sa mi tin cu cambia mi drinta den e mundo di gospel? Wel esaki mi por bisa Ivan den parti ey cu for di cu mi tabatin diesdos aña mi a acepta Cristo den mi bida Pero tabata tin un punto cu mi ruman muher tabata pasando un momento hopi dificil y unda el a bisa bo sa ya mi mester busca di Dios y e tabata e canal cu a hiba ami tambe na des pa acepta Dios y crece den mundo di cristianismo anto despues de nan si bo sa semper tin ups and down pero mi ta kere cu ora bo stima Dios cu tur bo curason cu tur bo mente cu tur cos bo ta bay bisa sin dje bo no por biba. Des aunke bo ke purba apartá, bo tin ku bolbe bèk na dje pasobra bo ta komprondé ku sin dje bo no ta nada. Fantástiko. Kiko ta bo testimonio? Wèl, bo sa den bida hopi biaha nos a haña gòlpinan manera divorsio di nos mayornan ku por afektá nos hopi. Mi ta sigur mi no ta mi so, pero tambe den transkurso di bida, por ehèmpel, mi ruman muhé a a operá su cráneo. Esei ta un testimonio grandi ku kisas lo lo nos mester otro espacio den boso programa pa konta tur esaki, pero mi ta kere ku sumando tur esaki ta gewoon bo ta bisa Dios, wow, tanto kos m'a pasa den mi bida ku bo ta bisa awendia mi ta kinan. I am still alive, ainda mi por hala rosea, mi por hisa mi man i bisa gloria a Dios i tur esaki nos ta debe na solamente e tata i ariba. Kuantu ruman boso ta? A nos ta hopi ruman, nos ta ocho ruman. Ocho ruman. Anto tur ocho ta forma parti di e grupo? No, pero algun ta involukrá, no komo kantante, pero nan ta si back nos up. Pero si mi por bisa ku tur nos rumannan tin algu di músika den nan i nan ta apoyá nos hopi. Dus tur mi rumannan tur ta apoyá nos. 100%. Nina, hala un tiki dilanti, bo no bo ta skonde, no skonde, gewoon sali, saka lokual bo tin na e kurason ei, bisa nos Señor hopi hopi danki pa asina ki duna bo e bunita dia awe ku nos ta bai kompartí ku boso kada un na kas. Pasobra pakiko mi ta hasi e preguntanan aki? Pasobra nos tur ta pasa den momentonan difísil di bida i meskos ku aboso a pasa, manera ku bo a bisa awor ei bo no ta bo so, tin otronan tambe kisas ta pensando, bo sa, mi ta pasando den duru pero ainda mi no a tuma e desishon, ainda mi no ta sinti e konekshon pa laga mi hasié i kada kada entrevista, kada kombersashon ku nos hasi ku un hende tor touch un bunita alma ku ta buskando esaki. Anto ki mas bunita pa nos hasi esaki awe. Hopi great! Nina, masha pabien, sigui ku e bunita inspirashon aki pa asina ki inspirá e hubentut, nos hendenan ku nos mester di dje. Mundu mester di e energia aki pasobra e guera, e problemanan, nos a papia ora di refugiadonan ku ta buskando un mihó kaminda pa biba. Nos no ta den nan sapato pa nos sinti, pero magina bo ku nos lo ta asina, kiko nos ta bisa, kiko nos ta pasa. Nos ta kla p'e? Nos ta kla p'e. Hopi bunita. Kon yama e titulo di e kanshon aki? E yama Mas Profundo. Mas Profundo. Sin mucho mas, nos ta kita e ekspektativa aki, nos ta bai entretené bosnan ku un bunita produkshon, Mas Profundo, interpretá pa e personanan ku ta akinan, ku ta parti masha chikito mes, kisas den e videoclip ku lo bo bai wak tambe, lo bo mira mas e totalidat di loke e grupo aki ta presentá i ojalá un dia lo mi tin boso tur aki den den nos mainta pa asina ki nos hasi un bunita presentashon. E ta bai bira un kompromiso i nos ta bai traha riba dje. Fantástiko. Ku bosnan mas profundo, ban skuch'el. Dios, yo quiero más de tu presencia en intimidad. En tus brazos solamente quiero estar. Dios, yo quiero más de tu perfección en mi debilidad. En tus brazos solamente quiero estar. Yo quiero más, quiero más de ti, de ti. Yo quiero más, yo quiero más, yo quiero más, quiero. Sin palabras. Masha masha bunita mes, emocional. El a touch me. Nos ta bai ku Paloma, Mentalidad Efectivo. Masha masha danki. Pabien. Hi, mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. E biahakinan edicion Tips. Ma nos sa, den bida nos tin diferente gastonan. Esaki ta cosa cu nos ta consumi tur luna. Awor, apart di gastonan pa luna, nos conoce gastonan semanal, pero tambe gastonan anual. Awor pa duna djis un par di ehempel di esaki, ora cu nos papia di gastonan semanal, ta cosa cu nos tin cu cumpra tur siman. Por ehempel, fruta cu berdura, lechi, pan, keshi. Cosnan cu tur siman of ta daña of ta caba. Awor bo tin gastonan mensual cu nos tur conoce hopi bon, cu ta entre otro huur, awa, coriente, bo tin gasolin, bo tin kisas cuminda cu bo tin cu cumpra. Pero apart di dos puntonan aki, nos tin loke nos ta yama gastonan anual cu hopi biaha nos ta haci manera cu si nan no ta existi. Ta hopi importante pa nos tene cuenta cu nos tur tin responsabilidadnan, responsabilidadnan financiero, y gastonan anual ta cay bou di esaki tambe. Awor, ehempelnan di gastonan anual ta entre otro, grondbelasting cu erfpachtcanon, Si bo ta un persona ku tin permiso, bo tin ku paga permiso tur aña. Pero tambe puntonan manera schoolgeld, schooluniform, bo tin tambe nummerplaat, seguro di outo. Esaki ta kosnan hopi importante pa nos tene kuenta kuné na momento di papia ku nos ta efektivo finansieramente. Awor awe mi ke kuminsá papia di un tema hopi importante ku ta na kaminda. Mi nos tur sa, aña skolar ta kabando. I ku esaki un aña eskolar nobo ta bai kuminsá. Si abo ku ta skucha mi awe bo ta mayor, bo tin yunan, kòrda di nos responsabilidat anual di ta responsabel pa nos yunan. Esaki ta inkluí entre otro lokual ku ta e responsabilidat di paga schoolgeld op tijd. Kada yu mester tin su uniform, su artíkulonan di skol. Sea konsiente ku ta bo responsabilidat pa por duna esaki. Oke ku ta importante na momento ku nos papia di nos obligashon anual? Algu hopi importante ta pa nos traha un presupuesto di kiko mi gastunan ta bai ta pa e siguiente lunasnan. Kon esaki ta hinká den otro? Traha un lista di lokual ku bo tin ku bai kumpra pa e aña eskolar nobo. Sea lo mas spesífiko posibel. Depende di kuantu yu bo tin, bo tin ku bai traha un lista por ta kòrtiku òf un tiki mas largu. Awor na momentu ku bo tin e lista einan i bo tabata spesífiko, algu ku ta hopi importante ta sa kuantu kos ta bai kosta bo, for di e pèn chikitu einan te na e kèts nobo ku kisas bo yu ta bai tin mester. Sea spesífiko. Una bes ku nos lista ta kla i nos sa kuantu e ta bai kosta nos, e kos mas importante ku ta bin next ta krea un lista di prioridat. Kiko ta mas importante? Si bo tin un yu chikitu òf kisas un adolesente, bo sa ku nan ta bai kier e kèts di mas karu, e tas di mas karu. Ta importante ku abo komo mayor ta realístiko riba kiko nos por i kiko nos no por ainda. Traha e lista akinan di prioridat, wak kiko pa bo komo mayor ta mas importante. Ora ku e lista einan ta kla, mi ta spera ku bo komprondé ke tin ke ber ku e nesesidat ku e mucha tin. Awendia, ora ku nos bai un tienda, Bo ta wak e kosnan di mas bunita, e kolónan di mas bunita, e markanan di mas karu. Hopi biaha nos ta kai tambe bou di un trend, e yu kier Marvel, e kier Spiderman. Sea konsiente di kiko di bèrdat nos por afford. Dus, ku esaki televidente, mi ta bai sera e promé seshon di lokual ku ta Back to School, invitando bo aki na nan otro siman na Telearuba. forma un base fuerte den nan idioma materno Papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil y mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon. Ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas. Nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido. Ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, Komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Ui. Supper de Lord, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength 7 layers deep. Reverses up to 1 year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. I nos ta bek den nos mainta. Danki pa ta huntu ku nos. No lubida ku kada un di nos edishonnan, si bo kier wak nan bek, nan ta riba YouTube, bo ta pone Telearuba i nan bo ta wak nos edishonnan. Si bo perdele, tur nos edishonnan ta bibo, tur djaluna, djanoson i djabièrnè, pero despues esaki ta ripití algun biaha na bo planta stimá kinan. Pero si por si acaso bo ke wak den tur bo trankilidat, riba YouTube bo ta haya nan tambe. Huntu ku mi awe nos tin un artista den kas invitá, kual ta Paola. E ta bai kombersá ku nos, osea e ta bibi direkto for di Hulanda, el a bia akinan ku un par di lektura na Atelier 89, ku por sierto a kuminsá kaba, pero e ta bai duna nos algun detaye di esaki, kon abo ainda por partisipá i ku tin prijsnan speshal tambe. Anto Paola ta bai kombersá ku nos un poko di e lecturesnan, e lekturanan ku e ta bai duna, ku ta hopi importante i abo ainda, ainda tin lugá, pero skucha bon. Paola, thank you and welcome to the show. Thank you very much for having me. Paola, tell me about your lectures that you're giving. It's already started on Monday. Yes. So tell me a little bit about it. Yes, these, these, well, I was invited by Atelier 89 to come and give some lectures on film. This is something that I understood wasn't very common. There are quite some lectures on the history of art and with a lot of focus on painting. But when we're talking about more expanded arts, like cinema can be seen, there was some lack, and so we thought it would be very interesting to bring a history of cinema that is not mainstream. So we're not talking about very commercial, very well-known films. We're really talking about the other history. So what has been left out of the film history books or catalogs, and also the more experimental stream. So the pioneers of filmmaking in different periods. And that's very nice. I think it's for only adults 18 years up, right? Well, yes, but it's really for everybody. If you're 16, you can also come. Maybe you wanted to study in that area and you want to know more about that. Yeah, this would That's be a interesting very for the young people. I definitely think it is, if you want to study in that direction, but also just as a way of reflecting on reality, because the history of film is not just about film, it's about history. So one thing that is very obvious in the discussions that we've been having in the last 2 days is that everyone has a positioning. Everyone relates to film according to their own social background, their own profession, their own being in the world. So anyone is welcome, and you don't need to have any expertise in film or any knowledge in film in order to be able to relate to what we're discussing That's very during nice, these Paola. lectures. And we still can be part of the lectures. Yes, the, the lecture started on Monday. And they're for 2 weeks, Monday to Thursday, from 7 to 9. And you can still join. You can join at any moment. The walk-in is 15 florin, but if you want to join the whole set, so another six lectures, it will be a special price. It's 50 florin They because can, we already I think they can call at Atelier and ask about You the can special call price. it at Ateliers. I think the number has been on the screen, On the flyer. Hopefully, and on the flyer. But I also have it with me. I can repeat it at some point. Or you can send an email to info@ateliers89.org. How it's going with the lectures till now? Yes. That you give. Yes, well, the first lecture was an introduction. I wanted to know who the people in the room were because it's not, I'm not just coming to dump knowledge on people. I think that the most interesting You is interact with really them. Exactly. So I wanted to know who these people in the room were, and they're people from Aruba. So I'm the one that comes to actually Most of learn them are from Aruba. quite a lot. Yes, these are people that are at least living and working in Aruba. Unlike me, right? I came from the Netherlands to do this. And so the first session, I introduced my work at length as an artist and as a researcher. I've been working with film for a very long time, but I work with mainly installation or video or soundscapes, and my main focus is really on the relation between surveillance and cinema. No. But since the beginning of times. So, how colonial cinema can be seen as a form of surveillance already, because it was really creating a very particular stereotype of the former colonies. So I talked about this and I shared this, and people were very curious in being able to participate in establishing these relations. How do we look at colonial cinema that was made by settlers, right? Yes. We're really deciding how a particular land was being seen, those people living in those lands were being seen as exotic, as etc. So like, try to provide some knowledge for a more critical onlook on things. And what was the most questions that you get? Well, I get all kinds of questions because the public About is so varied. Like yesterday, for example, we were talking about the first women filmmakers. And the first women filmmakers were already like totally like dominating the whole of Hollywood. So it's not something from today that women are active in the media. They were really extremely active by then. But also the first black independent filmmaker is also from the 1920s. So we're talking about a history Very that early. is exactly, that is 100 to 120 years old. Women making films about birth control, about cross-dressing, about reversal of gender roles. This was already happening, and this is what I think is very exciting because people then start questioning nowadays. They say, Oh, okay, so the question of abortion was already like very present by then, and now we're still discussing the same issues. It's like nothing changed. And so I think it's the most questions I got, maybe in relation to my own work, was like people didn't know that there were jobs like being a drone sensor, which is a person who stabilizes the image for a target to be created. Like when we're talking about weaponized drones, war drones, like these kind of questions, like not knowing that these jobs existed, or not knowing that you can access surveillance cameras all over the internet for longer than 23 year, 25 years. You can just access them publicly, they're just there. So questions like this. And very interesting. And also that people have different positionings. Like yesterday we talked about blackface, and this brought out a lot from people having very different opinions and And I think that's, that's exactly what I want to, to trigger is these discussions. Film is not just about film. Film is about reality. It's a little bit more. Yeah. But it's very interesting, Paula. I like it very much. So people that want to attend, today you have the next lecture at 7 p.m., right? Yes, and there are drinks because we always have a break, so we can also like engage with one another and take some time also to think about what we've been seeing. And today we're going to be talking about the first LGBTQIA plus films. Oh. From one is from 1919, the other one is from 1931. Wow, long time ago. Exactly. So this That's is nice. Yeah. Interesting, really, really, I like it. But Paula, thank you for coming. And once again, thank you very much for bringing such a knowledge that you carry with you to the island, to the atelier, for everybody that's attending the lectures. And still, there are more to go. Asina ta si abo tambe kier bay, e ta hopi importante pa bo sa cu bo por walk in manera Paula a menciona, e tin un fee cu nele, pero si bo ke atende tur e resto di lectures nan tambe cu ta bay tin ainda, bo por haci esaki tin un prijs special, bo por manera Paula a bisa bo por google, bo ta Atelier 89 tur su informacion, Adres unda nan ta, bo ke manda kisas un email bisando mi ta bai atende esaki o mi ke e prijs special tambe por, pero probecha pasobra loke Paula su conocemento ke ta treciendo den esaki, den e mundo di film y con bo ta haci instalacion, produccion, tur loke tin ke haber rond di dje, bo ta bai informacion hopi balioso y interesante. Ami si a keda impresiona cu esaki. Thank you very much Paula. Thank you very much for having me. Mas aki rato tambe nos ta bai ta Dunando mas di nos invitadonan ku tini, mas aki rato nos ta wak riba e pantaya un bes mas e number di telefon ku bo por yama pa e lecturesnan di Paola. Wak e un rato, tuma bon nota di e number, e ta aparesé riba e pantaya. Abo tambe por yama di biaha ora ki bisa, Ey, ami ta on board, mi ke atendé e resto di lecturesnan. No ta nada ku bo a pèrdè otronan, pero ainda tin seis mas pa bai. Esei ta yama di biaha pa bo tambe ta den. Hopi hopi nice mes cu nos a haya Paola bin un rato asina conversa cu nos. Aki rato ora nos ta back nos tin mucho mas pa bo. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Atencion! Aki cu Gotito. Bo kier sa con ta traha awa y produci coriente? Of con awa ta yega te na bo kranchi? Bishita web su Open Dag djadomingo 23 di juni. Web su team dinamico lo splica y demostra y bo por subi bus pa mini tour den planta. Bar y cushina ta den mannan di organisacionnan social. Bini una mini tour na web su Open Dag 23 di juni di nuebe or pa dos or. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Nos asina contento cu abo tambe ta hunto cu nos. No lo olbida si abo kier ta parti di e show e ta facil, hopi facil. Cinco ocho cinco un mil bo ta puntra pa Alison, si Alison. no ta ei, no ta nada, bo ta puntra pa mi, si ami no ta ei, nan ta duna bo mi number celular, bo ta puntra pa Ivan, si Ivan no ta ei, nan ta duna bo number celular, ke ber, haya bo ta haya un di nos sigur pa asina aki bo tambe por ta parti di e show, bo tin kisas un evento, next coming up bo tin algo grandi, exposicion, etcetera, artistanan grandi den nos cas tambe, Bo ta more than welcome. Y no lubida e mesun number ey, 585 1000, si esey ta pa si bo kier ta nos partners. Bo sa cu nos a caba di celebra na april 15 aña existencia y esey ta danki na cada un di bosonan cu semper ta apoya nos. Corda bon, yama 585 1000, punta pa Jackie of Linchi, bo ta on cu nos. Y un di nos clientenan grandi ta awe cu nos, pasobra semper nan ta dunando servicio. Bon, bo sa ke mi ta gusta? Ora ku bo tin hendenan ta duna bo servisio pero bo sa bon, nan ta hasiel ku amabilidat i nan ta trese hopi na nos konosementu di nan tantísimo servisio ku tin i kada bes inovando. Anto awe nos tin Setar tambe ta bai duna nos algun rekonoshon pa e parti di, mi ta bisa atrobe, Konosementu ta importante, shona. Hopi bia nos ta pensa ku nos sa hopi kos, pero e ta bon pa semper nos skucha ekspertonan den kas ku nos. Ko bai? Felis mainta. Bon dia Shamara, masha danki pa tin nos kinan así manera Shamara bisa Setar tin un full house di servicio. Awe mi bai papia un poko mas di loke ta nos servicio di mobile, specificamente over di e postpaid yu. Konta mi un poko di esaki, boso di bèrdat boso tin hopi servisio. Sí, sí, sí. Postpaid You nos a lansa un pakete nobo, kisas personanan ku no sa, na binti binti dos, na unda ku nos a revamp tur nos paketenan. Esaki a sera ku tur nos pakete selular, inkluyendo prepaid, hybrid, tur a wòrdu kambiá. Anto nos a add mas detayes na nan, na unda ku por ehèmpel data a subi, yamadanan a subi, minütnan a subi. Dus tur ku a bin èkstra. Awor nos ta papiando di e postpaid You, pasobra kisas hopi hende no ta aware ku den ki servisio nan ta ku nos servisio di postpaid. Di postpaid service mobile. Nos tin diferente paketenan di postpaid, pero na binti binti dos nos a lansa un nobo na unda di kuminsando di shen binti florin pa luna ta haña unlimited calls pa setar numbers pa fix i mobile. Pasobra promé ta ta riba mobile so, pero awokinan nos tin ke numbernan di fix tambe ke men ku sinku ocho kalker negoshi por wòrdu yamá tambe sin limite. Pues di setar pa setar unlimited. Wow, esaki ta un bon pakete di bèrdat. I e ta kumini esnan manera bo ta bisa ku kier e akses servisio nei tambe, no? Korekto. Anto persona ku ta high data users tambe paketenan awor ta kuminsá 20 gigabyte di data i ta keda subi. Si ku mi no sinti un pakete ku ta yega te hasta 150 gigabyte di data, dus nan ta hopi data. Si. Pa nos travelersnan ku ta hasi uso pa business, pa algu otro, nos tin paketenan di postpaid U ku ta inkluí roaming tambe. Esei ke men ku ora nan bai den eksterior nan no tin ku buska un pakete apart, nan tin roaming data kaba. Manera ku nan touch yega e pais, Tin un lista riba nos website. Sí, esei ta fastioso tin ora, no? Ku bo ta biaha bo ta lubida riba e parti enana. Anto bo por fix tur esaki promé ku bo e biaha. Korekto. Join nos famia di Postpaid You, especialmente awor kinana, paso nos tin un raffle going on riba nos social media bo haña mas informashon. Na unda ku si ta join of switch upgrade awe mes, promé ku ocho di juli por partisipa partisipa pa gana un trip pa bai Miami pa wak e final di Copa America, cual pronto lo cuminsa. Di berdad? Si. Boso no ta hasi wega? Ko ki ta algo grandi shora pura kore mi meta bai. Si, e ta un all inclusive trip, ke men ku bo ta haña entrada pa e stadium, ta haña zakgeld pa kuminda i tambe transport i tambe e buelo. Te ki dia e kampaña aki ta? Kampaña aki nan ta bai ta andando te ku ocho di juli, nos lo saka ganador ocho di juli, dus partisipá awe mes, e ta hopi fásil, hopi hopi fásil. Sí, pasa na un di boso, mi ta bisa atrás boso branchnan ku boso a tene, pa asina bo ha, bo sera bo servisionan akinan di biaha, bo por partisipá, ta algu grandi shon. E best thing about it ta ku nos klientenan eksistente kaba den postpaid yu nobo ta partisipá outomátikamente, ke men ku no mester hasi muchu. Si en kas ku nos nos klientenan di hybrid tambe ke partisipá prepaid, ta welkom pa join nos famia di postpaid yu. Anto pero si hende no sa ki pakete nan tin, ta hopi fásil pa yama nos un rato pa puntra òf pasa nos teleshop i nos por sali afó ki tipo di pakete nan tin aktual pa asina ke por hasi e kambio, pa switch i join nos famia di postpaid Sí, yu. pa upgrade no tambe, no? Sí. Por ta hopi bes, manera bo ta bisa hopi hende no sa ki tipo di pakete bo tin. Anto bo ta djis ku un yamada of ta pasa kana, si bo tin tempo bo ta bisa, mi debe pasa personal, tampoco no ta un problema. Importante ta pa bo upgrade. Anto importante ta bo ta kuminsá disfrutá di e benefisionan. Bo ta kuminsá spar den e kartera i riba dje, imaginá bo un trip ku tur kos pagá. No, ami ta, ami ta kla ku Kla pa bai kaba pa sera pa sera esaki. Si, na esun ku nos tin tur prepará kaba, úniko nos falta ta nòmber ganadó. P'e ganador mi tin ku bisa si boso mester tin algun dokumento prepará, esei ta inkluí paspòrt válido, visa i esta ku pa drenta Merka i tambe un credit card. Anto en caso boso no tin un persona pa hiba boso como plus one, ami semper ta available, Xiomara tambe. Dus, Aha, keep si, us in si, mind. ami ta kla pa bai. Kon ku ta mi ta bai. Pero atrobe bosonan ta hasiel agradabel, atrobe ku multiple servisio, ku esei ta tin tur su pasenshi di mundu pa splika bo. Si abo tin kualke pregunta, djis yama, no tin un problema òf pasa serka nan tambe, pasobra bosonan ta duna asina hopi di e servisionan kinan diariamente. E no ta un problema at all pa e clientenan yega si bo kier sa un of otro, bo ke cambia, bo ke bay, bo ta bisa atrobe ami tin mi upgrade, tambe ta posibel. Tur cos ta posibel si Sí, correcto. E e cosa cu awor na e mundo di tecnologia ta avanzando asina lihe, dus en caso bo tin pregunta semper por yama, por whatsapp, por laga nos sa, nos semper ta willing pa yuda. Y semper si bo ke cambia tambe no di un pakete of otro ta posibel. Nada no ta imposibel si ka boso nan. No, Una vez semper bo por ta upgrade. cliente, they make it happen pa bo. Yes. Ta bo, ta bo, Ta bo mester disi ki bo kier, a nos ta trata bo, si e ta trata bo manera rei of reina, pero bo mester sa kiko bo kier. I hopi bia tambe pasobra kita kos ku no ta para keto i pensa ku kisas e pakete ku mi ta usando no ta pa mi, bo mester un otro pakete. Pasobra por ta hopi kos bo no ta hasi uso di dje, of al kontrario bo ta hasi hopi uso di sierto kosnan, e ta bon pa bo sinta anto Laga nan yuda bo diseñá e pakete ku ta pa bo. Sí. Nos tin CSR na kada teleshop nos pa pasa agentenan ki ta ei pa yuda boso, yuda tur hende. Nos por tin invitá Aruba kompleto pa pasa pa buska boso pakete ku ta pas ku boso. Join awe mes anto partisipá manera ku bo mester promé ku ocho di yüli pa asina ki gana un buelo pa dos persona ta all inclusive pa bai Merka na Miami por aki final di Copa America. Cha, mi ta mi ta imaginá mi kabi nòmber sali ei mi gana e premio kinan. Kla mi ta kaba. A mi cuminsa prepara tur e cone cu ya bo menciona caba pa si por si acaso. E ora bo ta cla pa subi avion pa bay. Si. En caso, ya cu nos no por hiba tur hende, en caso cu bo nomber no cay, cu mi ta spera cu no, mi ta, nos ta bay tin raffles tambe online riba nos Facebook pa loke ta giveaways durante e periodo di Copa America. Nos tin diferente cosa. Bo tin, nan ta bisa nos ta, nos tog ta duna bo un regalo. Si, corecto. Bo no a logra bay ke grandi, pero bo tin mas regalo. Kisas bo por gana un snack platter, kisas bo por gana un goodie bag di Seitar pa asina ki enjoy ku bo friends and family pa mira e Copa e final di Copa America, e weganan di Copa America. Upcoming ta e djaweps awokinan, dus nos ta excited. Ki bo ta bai hasi? Kon bo ta hasi el? Nos ta bai tin raffles nan riba social media, hendenan mester comments osea participa den algo, asina ki por participa pa gana. Nos no tin tur e premionan ainda online, nos bai cuminsa pronto, pero djaweps awokinan nos ta bai tin nos prome. Dus keep an eye out riba nos Facebook. Esei mi kier a bisa, riba su Facebook e ora mester ta atento. Wak, partisipá, pasobra esei ta e úniko manera pa bo por gana un di e tantísimo premionan ku bo esnan bai tene. Sí. Aparte di esei, nos tin giveaways awokinan tambe, nos ta yama nan Lucky Tuesdays. Tur djamars nos ta bai tin giveaway na un ganador ku ta partisipá riba nos Facebook òf tin diferente manera. E siman aki nos ta rifando shen florin den bo Paydataway wallet. Asina ki ta pa partisipá ta tank entre awe ku mañan. Pa asina ki por participa pa gana shen florin den wallet di Paydataway. Wow, ta hopi premio boso ta duna. Si, ya zo. Malcriando e clientenan. Nos mester, pasobra cu nos clientenan ta loke nos keep nos alive, nos clientenan ta e hendenan cu nos ta stima pa asina yuda nan cu mas bon servicio. Wow, y unda nos por wak, por ehempel, tur loke bo a menciona, manera campaña, promocion, etcetera, bosonan ta post nan tambe, mi ta imagina constantemente. Si, riba nos Facebook nos ta mas up to date den loke ta nos giveaways nan di campaña cu ta eseinan, anto di loke ta terms and conditions nos ta nos ta Pone ariba nos website cu a ta Setar punto wi. Si pasobra bo sa kico bo tin cu haci pa bo participa den tur, bo no sa nunca. E liña mester ta na awa ke men. Mas e cliente, mas bo ta usa di Setar, mas chance bo tini tambe pa participa den tur nan campañanan. Importante den esaki ta pa bo bira awe cliente, si bo no ta. Y si bo ta, Ey, congratulations, pasobra bo ta automaticamente participando den diferente premio. Sí, asina ta join Postpaid You, join nos familia di Postpaid You, switch, upgrade, yega cerca nos, anto participa pa gana pa wak e finalnan. Tambe persona cu ta biahando pronto, como cu zomer ta casi na porta, nos tin paketenan di roaming tambe, cu men prepara bo telefon di ki banda caba di Aruba prome cu bo bay, pa ora bo yega bo destinacion di vakantie bo no tin cu stress over di data. Sí, esey ta un cos cu semper ta olbida, anto ora nos yega yana, un tin data, un tin internet, un tin nada. Esey ta bay bay seter, bo ta Bezig ta hasi upgrade tur kos, prepar'é, mes komo ta prepará maleta tur kos pa bo biaha, bo tin ku pensa riba esei tambe, esei ta tei pa yuda bo. Hopi danki na bosonan, kontento ku awe nos a haya manera un lista di tur lokual ku ta go on na Setar, ayanan tur e empleadonan ku ta duna bo sa e extra milenan i tur e bunita premio ku nan tin, ey ta ora pa bo kambia, si no bo kambia ainda, ban. Hasi lihé, ban kambia, ban pa Setar. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. For di 20 di juni lo bo ta testigo di curashi y pasion. 16 pais di America lo uni cu un soño comun. Copa America 2024 na Telearuba. Ami ta Brasil. Mi nomber ta Joya Tromp, hungador di seleccion Aruba y mi ta support Brazil. Y nos ta bay continua cu mucho mas loke nos a prepara pa bo awe memey di siman djarason. Laga mi ainda felicita bo si bo a cumpli un aña mas di bida ainda awe. Masha masha pabien si ta bo bo ta join pa mira esaki. Mientras tanto e programa ta andando nos tin diferente di nos invitadonan cu nos tin un placer di conversa paso tur tin un storia pa conta nos cu nos tur tin algo di siña. Pero pa mi Ta un inmenso honor y placer di haña oportunidad di conversa cu e simpatica, bunita dama aki cu nos dilanti, cu nos ta conversa cu ne. Su nomber ta Amy Contreras. El a participa, mi ta corda, den fin di mei, di 30 di mei, nan tabata seca nos aki na den nos mainta, caminda nan tur hunto cu diferente otro paisnan cu tabata presente, candidatanan cu a bin representa pa eleccion di Miss Turismo, y awe Mi no a wak e promé, awe mi ta haña e grato notisia ku Aruba a keda koroná komo Miss Teen Turismo. Bon dia kon bai Ivan, si, wèl mi nòmber ta Amy Contreras i m'a keda koroná dia promé di yüni Teen Turismo Mundial. Hopi bunita, ma bien. I si, mi ta kòrda ku dia bintinuebe nos a bin kinan. Bintinuebe, no? Si, si, dia bintinuebe. Of 30 mi ta kere, mi no sa, mi no ta kòrda. No preocupa, bo ta ta. Sí, mi ta kòrda ku mi a bin i mi ta bezig ta papia ku e kandidatanan. Exacto. I e siman a bai super bunita. Mi ta kòrda ku tur e kandidatanan a keda enkantá ku e isla. Te awo ainda e kandidatanan ta post riba su Instagram, Facebook kon bunita nos Aruba ta. Fantástiko. Mi ta sigur den e momentonan ei ku boso ta ta hunto e siman. Ku bo sta huntu bo ta konosé otro kultura, otro hende, otro nashonal, otro amiganan nobo pa bo. Pero kiko ta e eksperensia di mas bunita ku abo por a saka for di esaki? Sí, mi ta kere ku e ta un eksperensia inolbidabel ku na final di dia semper e ta bay keda den mi memoria. Pero e kos di mas bunita ta ku mi a konosé diversidat di kultura. Bijvoorbeeld, nos a konosé México, Perú, Repúblika Dominikana, USA y mi ta kere cu mi mester bay mi tin un cos pendiente cu cada candidata cu m'a bisa nan mi ta bay algun dia bo pais y mi ta bay bo cas haci un sleep over of cualkier cos so mi tin pendiente di bay casi tur pais awo. Ah, hopi hopi nice. Bo tin contacto, bo sa keda cu contacto? Si, si, nos a keda cu hopi contacto y hopi bon amistad pasobra a pesar di pasobra e ta un competencia mi ta haya cu. E kos di mas bunita ta disfrutá di tur kos. Mi a gana e título máksimo, pero mi ta haña ku kualkier di nos ku lo a gana e título máksimo lo hasi un bon trabou. Eksakto. Awor, papiando di e bon trabou, kiko bo ta bai hasi awor? Wèl, mi no ke duna hopi detayes. No, awor ki ta ora di duna detaye, no tin nada sekreto mas. Sí, pero mi ta bai, mi kier pone Aruba den halto internacionalmente pasobra mi ta ta bezig ta papia cu un di e candidatanan mi a bis'e bo a yega scucha di Aruba anteriormente? El a bisa mi cu no. Ay! Mi a bisa no, no por ta cu nan no conoce Aruba pasobra mi sa cu nos ta un isla chikito pero mi ta haya cu nos tin diversidad di absolutamente tur cos y nos tin hopi cos pa ofrece y cu mi ke duna visibilidad mundialmente y mas internacionalmente na Aruba. Fantastico. Kico ta e siguiente? Bo ta bo tin cu bay haci algun biahe awor aki pendiente di algo? Wel no, ainda nos Ainda no? no sa nada. Ah, ok. Si, pero por ta, por ta no. Mi lo keda pendiente den mi rednan social. Sigur, sigur. Ban bek e anochi di coronacion, e dia di eleccion mes. For di momento cu e show a cuminsa, e emocionnan tabata halto, e tur e beyesanan cu tabata seca nos, cada un cu nan speransa, cu nan ilusion cu basa, ami kier ta corona awe nochi. Anto esey a toca abo. Pa nos di Aruba, naturalmente nos ta hopi contento di esey, cu bo ta di cas y bo a keda cu e corona aki na cas. Sí, bo a keda cu e Con e corona. anochi a bay? Ok, Den backstage nos tur ta ta gestressvol, nos ta ta bisa, ay e make-up, ay esaki, ay esaya. Pero mi ta haña ku algo hopi importante ta ku semper mester tin en kuenta ku semper ta bay tin kritikanan negativo. Ku no tur kos ta bay ta perfekto i na final di dia bo no por kai bon tur hende. I nos nos mester tin esei presente I mi ta haña ku antes di sali un stage pa esnan ku ba kier bai un sertamen di beyesa, mi ta haña ku no duda di bo mes i ora bo ta sigur di bo mes i bo sa loke bo ta hasi dia tras dia pa haña e soño ei, mi ta kere ku nada nada lo bai mane no no lo bai mane deribá e soño ei ku bo kier. Mi ta haña ku semper sigur di nos mes semper. Bo sa i bo sa ta den guia di un bon amigo di mi tambe, George Winterdal ku ta guia bosonan. Promé ku boso subi esenario mes boso lo tin hopi les, hopi training, hopi hopi partinan di etika, e kosnan ku ta bin normal. Pero un di konan loke ku bo a bisa ta hopi importante di ta konosé bo mes i tin konfiansa den bo mes. Mi ta sigur ku e ta un di partinan ku George tambe ta siña bosonan esei pa no bai tras di ningun critica, pero para si bo manera cu bo a bisa, si bo ta confiansa den loke bo ta haci, no tin nada ta bai stroba bo. No. Mane ami ta bisa nos tur tin un superpower y e ta sona un tiki asina pero mi ta haña cu e superpower ey ta cu nos tin e capacidad mental di deriba e barera cu ta impidi logra bo soño I mane bo a bisa George Wittendal i tur e ekipo di Miss Teen Aruba International i tambe Team Turismo Mundial Aruba, mi ta haña ku Cathy, Piloto, Steven, Tio George ta hasi full nan esfuerso pa nos por representa Aruba na halto semper. Mane e mester ta. Kiko ta un di konan ku abo Pa bo tabata negativo, pero den sentido ku bo a bisa, no, ami no ta esei, mi no ta preokupá ku esei. Kiko ta un di konan ku kisas a molestiá bo tambe? Wèl, manera mi a komentá bo, mi ta kere ku aña pasá ami tin un kondishon ku mi ta sangra espontáneamente i den su karakterístikanan ta sangrado espontáneo, mi por sangra di mi man, pia, frente. I mi ta haña ku esei tabata ántes, den pasado, tabata algu Un barera hopi ku ta impidí mi hopi kos. Hopi hende a bisa mi bo no por, bo no por ta un reina di beyesa, pasobra kada bes ku mi ta eksponé mi mes den públiko, mi ta kuminsá sangra. Wow! Sí, pero mi ta kere ku mi no lo kambia nada. Pasobra si mi lo kambia algu, Mi no lo ta e Amy ku mi ta awendia i mi no lo ta sinta akinan I papiando awor ku aki boso. esei ta tras di lomba. No, sí, i bijvoorbeeld dia di anochi final mi a sangra den mi man, pero mi ta haña ku no, esei no ta bai stroba mi, mi tin tur kos kontrolá i mi sa loke mi ta kapas di ta i mi a gewoon skondie. I ya, i si ya, si mi lo sangra niun hende no sa. Exactamente. No. Hopi nice. Amy, nos ta contento cu bo a bin bishita nos un rato pa asina aki comparti e corona aki manera cu mes coco ama haña sa awe finalmente. Tur hende ta riba social media cu ta sa tur cos. Tin sina tanto cos ta pasa y y pa nos ta sumamente pabien, contento y pabien na e bunita logro aki y mi ta sigur bo sigui inspira nos hobennan pa participa den algo asina aki paso mañan e ta algo mas di experiencia no esey so pero den futuro trabounan cu bo ta bay haci bo sa portanan ta keda habri pa bo. Si, pasobra bo mes ta bisa e corona y e titulo aki ta hiba pa un aña pero nos mester saca e probecho a lo máximo di esaki y pa den futuro bo ta un hende miho cu bo lo ta kinan. Pabien, un bia mas. Masha Na bo danki. mayornan, na bo famia, na tur conocinan, na George, cu henter su team, pabien. Danki, danki. Pabien. Y Dios sigui bendiciona bo. Amen. Nos ta bay den break y nos ta back cu e siguiente. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America binti binti kuatro. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia ta esun cu ami ta apoya y abo. Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde a traves di bo planta nacional Telearuba. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Ik ben Soraya Verhoeven, speelster van de Arubaanse damesselectie en ik support Argentinië. Y nos ta back den Nos Mainta. Ta tipo tambe no ta pensé llama Nos Mainta. Y nos ta contento cu abo tambe ta hunto cu nos. Y un rato pasá Ivana a entrevista un preciosidad di hoben, pero tambe inteligentísima y sin lubida e carisma que tini. Claro cu ora nos muchanan bay afo nan tin cu gana, pasobra nos tin tur ingredientenan pa ta e hende muhernan sobresaliente eyfona. Hopi orguyoso di esaki y un di autornan di esaki ta George, manera Ivana a menciona, pero George awor aki ta kita pechi, o ta awor ta bisti un otro pechi. George a traves di hopi aña a bin ta yuda hopi di esnan cu pa un motibo of otro no ta haya ayudo di nos aseguro general hopi bes, Vooral nos a papia den e parti kinan di ayudo pa un hende bai buska su salud. Anto aki George awe tin konta nos un fundraising pa un chikitin ku a bin den nos show ultimo ku su mami i e tin enfermedat di spier. Anto su salud ta bayendo rapidamente atras i lamentablemente pa menshoná ku aki na Aruba no tin muchu mas spasio p'e. E famia ke bai den exterior pero mester plaka tambe pa hasi esaki pa un mudamentu di Aruba por ehempel pa Hulanda ta kosta hopi sèn. Anto danki Dios ku nos tin George akinan Cu su curason bunita ke tin, e ta cla pa yuda. Con bai Xiomara? Bon dia George. Bon dia, di curason pa e curason, awe djaranson. Si. George, conta mi di e fundraiser cu bo ta bai haci pa nos chikitin di cuatro aña. Sigur. Manera pa bisa cu Jaylee, dia 30 di juni, awor otro siman djadomingo, nos tin un fundraising event na Club Primavera, Club di Portugues manera ta worde conoci, di dies ora di mainta pa shete or, unda cu nos ta bai tin Un evento bunita, bendemento di di cupcake, bendemento di snack box, di cake box, pan dushi, ta bai tin hamburger, pastechi, kroket, merdia, sopi, pan. Atari kuator ta bai diferente banda of agrupashonnan musikal huntu ku diferente artista ku ta bin baila. Pasa e dia aki unu bunita, manera bo a bisa bèrdat ku Jaylee ta un hobensita di kuatro aña. E tabata serka boso siman pasá. Anto el a wòrdu diagnostiká ku enfermedat ku yama Charcot Marie Tooth tipo number dos, ku ta hasi ku poko poko su spirnan ta bai stòp di funshoná i lamentablemente e ta bai dus end up den un ròlstul. Mi konosé Kuxen ku ta e mama di Jaylee di ora bai para hende infantil chikitiko ku ta gusta baila. Anto nos tabata di hasi evento kaba ki foi aña pasá. Pasobra manera bo sa mi ta hasi mester na Aruba tambe i nos tin semper e slogan mas ku beyesa. Dus abou di e kapa di mestin tambe nos ta hasi hopi otro organisashonnan, hopi otro eventonan. Anto imagina bo ku esaki a bini for di un eks mestin, kandidata di mestin ku ta Monique Bagueri ku ta e terapista di Kujayli. Anto el a bisa mi, Tio, mi si no sa ku mestin ta hasi hopi kosnan hopi aña pa e muchanan, dikon no hasi e p'e? Mi a bisa mesora, ban traha riba dje. Ora mi a yama Kuxen, Kuxen mes ainda no por a kaba di prosesá e enfermedat aki di su yu. El a bisa mi, Tio, bo sa, warda un rato kuné. Mi no ta kla ainda. Mi mester prosesá promé kiko ta bai pasa. I ora ku el a bisa mi, mi ta kla p'e, mi a bisa, wèl, ban p'e. Ban p'e, anto e fecha ta bira ora djadumingu otro siman, dia 30, di kual nos ta pidi djakinan pueblo di Aruba manera semper pa koperá ku nos, pa koperá ku nos atrobe. Den e forma ku si nan ta traha snacks, nan ta traha bolo i nan kier koperá ku e forma ei pa nos por traha mas cake box i mas snack box òf nan ta bisa bo sa mi por yuda ku algu finansiero pa kumpra kosa ku nos tin mester. Tur ta mas ku bon bini. Nan por app mi semper riba sinku seis uno, seis uno sinku uno i nan ta haña tur informashon. I pa e ora djadomingo boso nan ta bai bende tur lokual ku boso nan traha produsi. Sigur, Sea sigur. ta e cupcakenan, sea ta snacks boxnan, pero tur tiki ta yuda, Josh. Sigur, sigur. Nos hay hopi, hopi yudansa kaba di diferente kompanianan ku ta traha bolo, bisa bo sa, bin, bin, bin buska un, dos bolo serka nos. Nos nos ta bai tin cake box, nos ta bai tin snack box, nos ta bai tin pastechi, kroket, hamburger, Unda hot bo ta bai dog. bende esaki, Na Josh? Club Primavera, di Ok. dies or te ku shete or, e ta bai ta ful e dia. Non-stop. Non-stop. I tambe riba kaminda nos tin algun kandidato di Miss Teen Aruba den preparashon pa nan kompetensia otro luna, selebrando diesinko aña. Nos ta bai tin tambe nan ta riba kaminda ku e boxnan disponibel. Ta bai tin un box tambe na Club Primavera ku bo ta yega bo por hasi bo deposito. Si bo kere hasié via telefon prome bo ta manda mi un WhatsApp, tambe bo por hasié via kuenta di banko i bo sa ku tur esaki ta bai direktamente pa e famia ku ta manera pa bisa kaba lo mester bai Hulanda pasobra ku na Aruba e no tin e trato manera ku e lo mester. Mi a kombersá hopi bia ku Quicksand, e ta bisa mi bo sa e ta jammer no, ku na bo kas mes no por, anto obviamente bo tin ku buska otro opshon i e tin mas yu, dus e no por bai ku un sola e otro dos ku tambe ta chikitu atras, dus e ta opta bai ku ful e famia Hulanda i nos ta yuda unda ku nos por i nos no tin, manera mi bisa bo aki nos no tin nada, ke men loke ku nos haña nos ta keda kontento ku. Sí, ban yuda nan pasobra di berdad pa muda di aki laga bo pais I bai biba den otro pais ta hopi duro, no ta algo fácil, vooral e comienso tambe, pero danki Dios mi tin cu menciona tambe cu Minister Plenipotenciario Adi Thijssen a zorg tambe pa yuda nan p'e parti vivienda ora nan yega pa nan haya ayudo tur esten, pasobra esey tambe ta un problema, pero como mama, pasobra ami ta un mama, bo ta haci tur cos pa bo yu y si bo mester bai bandona tur cos pa bai cuminsa full di cero bo ta haci'e pa bo yu. Ke men ban yuda tur esnan cu ta wak den momento cu a bo ta un mayor, Ban yuda pa e fula famia ke por bai p'e mihó tambe p'e chikitin aki nan. Kuater aña so e tin i mi ta kere ke tin un bida largu ainda su dilanti. Sigur, sigur. I aya nan na Hulanda nan a bis'é nan por tur kos ta en place pa yud'ele i kisas su bida no ta bai ta tan limitá manera lo ta aki. Aya nan sí el ta tin hopi posibilidat. Sigur, sigur. I bo sa, Xiomara, mi mester ta gradisido na Aruba pasobra ku danki semper ora ku nos a bati na nan porta, Aruba semper a kla pa koperá. Mi por bisa bo ku mi a haña bishita algun siman atras di e baby Jeremia ku a bin bèk for di Colombia. Manera bo sa nos hasi un evento p'e na febrüari. E ya tin seis luna kaba. Bayendo pa shete, kontento, felis, bibito. Anto e ta yeta bo kurason ora bo mira e kosnan aki. Mi tin kontakto ku Shadi na Hulanda ke Dubai ya mucha bira grandi, studiando ta manda mi mensahenan. Bo sa semper e ta bonita pa bo sa ku Tur ku bo yuda ta bai bo. Mi ta bisa ami, mi ta bisa Aruba, pasobra mi son ta hasié, ta Aruba ta yuda nos kuné, pero e ta, bo ta drumi trankil anochi, bo sa, sa ku bo a hasi algu bon pa un otro, i mari nos por a yuda mas, pero nos ta yuda unda ku nos por yuda, i tantu ku nos tin e bida i salud, nos ta sigui hasi esei tambe. Ai Josh, Papa Dios ta paga bo bèk, Danki, kere mi, amen, ku hopi amen. bendishon bo ta hayele, pasobra ora bo ta hasi algu di kurason i ku bondat. Bo ta haya esei sigur hopi mas biaha. Sigur. Hopi danki Danki tio na George. bo. Tabata mi tio George. Ta mi, e ta, e ta mi tio, e ta mi dushe ta. Nos a skol hopi tempu hunto. Sí, no, Pero paspoort m'a ta bis'é, kai. ami no sa kuantu reina tin, pero ami ta keda su reina. E promé, e promé. Danki Danki. George. Ban yuda nos chikitin di kuater aña. E ayudansa kiko ku ta, ta yuda. Aki rato nos ta bek na e parti final. Mi nomber ta Genesis Hazel, mi ta hunga na e seleccion di Aruba y mi ta support Colombia. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Ami no sa di bo, ama goza, nos ta tin bunita guestnan a conversa, nos a siña hopi di nan awe, pa nos ta un placer haci esaki pa boso. Sigur cu si, hopi danki pa semper compaña nos y no lubida semper abo tambe por ta parti di e show. Ta djis bo tin cu yama aki na Minas del Aruba, cinco ocho cinco un mil, bo ta puntra pa Allison, si no ami, si no Ivan, semper nan ta dirigi bo na unda bo por tuma contacto cu nos. Pero ta parti nos show pasobra nos ta gusta ora abo ta of bo kier ta parti di nos show. Bo tin un storia? Bin conta nos, pa nos ke comparti cu mundo esaki. Hopi Bueno Ivan, nice, danki. Hopi nice, hopi nice. Un otro dia exitoso, nos ta bisa Papa Dios danki tambe pa e dia di awe y sigur e invitacion ta pa djabièrnè. Djabièrnè, Nos tin djabièrnè edishon awor nos spesial. lo ta bibo i direkto for di web. Nos ta bai siña kon ta traha awa i koriente ku tur e kos ei. Nos ta bai tini un open house, anto esei tambe nan tin konta bo di dje pa e wikènt aki nana. Pero tur esei djabièrnè. Tur kos bon. Chaito! Ayo.